Tere, minä olen Andreas. Ja minä olen Mari. Ja tänään me teemme seppiä. Ja siinä on kõik need vahendid, mida me kasutame, vahendid ja materjalid. Et siinä on siis lihtsalt pott. Savi, sinine värv, süsi. Nendega me siis värvime seppi. Ja siis meil on siin kookosrasva. Et see on ka väga tähtis osa seepist. Eeterlikud olid maksimaalselt 3 tükki. Ja siis on veel naatriumhidroksiid. Eks see on peaaegu kõige tähtsam osa just seepist, et see teeb seebi korralikult valmis. Nii. Ja siis muidugi siia vormi läheb siis lõpus seep. Et siis see seisab nädal või kaks. Ja siis see seep kivistub ja saab valmis. Siin on nüüd üks möödanu, kus on juba vesi sees, 190 grammi. Ja siia möödanumasse läheb 71 grammi naatriumhidroksiidi. Nii, nüüd ma hakkan kaaluma kookosrasva. Nüüd ma panen 150 grammi kookosrasva. Nüüd on vaja 350 grammi oliiviõli. Kuna see alum on liiga väike 350 grammiks, siis ma praegu kallan selle ära ja eraldi veel kaalun juurde nii palju oliiviõli, kui läheb vaja, mis oleks kokku 350 grammi. Praegu on 190 grammi ainult siin. See peab ära segama, et siis see läheb kõik vedelaks ilusti ja siis saab hakata järgmise etappi tegema. Okei, nüüd ma kaalun 71 grammi naatriumhidroksiidi. Ja kui me hakkame naatriumhidroksiidi lahus tegema, siis me peame liikuma akna poole, sest muidu see gaas, mis eraldub sealt, on suht mürgine, et seda ei tohi sisse hingata. Okei, nüüd ma pean tegema naatriumhidroksiidi lahuse, et siis läheb 190 grammi vett. Ja siis tuleb vaikselt kallata naatriumhidroksiidi sisse samal ajal, kui keegi segab seda. Et selles protsessis lahus läheb suht kuumaks ja selle järel tekib veel mürgist gaasi, et see on natuke ohtlik. Nüüd me valame kookosrasvõli segu. Naatriumhidroksiidi lahuse sisse. Ja samal ajal tuleb seda veel segada ka. Ja nüüd hakkas seebi tegemise protsess. Nüüd me hakkame seda miksetama, et see võtaks keelja vormi. Ja sellega võib minna kuni 10 minutit. Nüüd me lisame paar tilka veiterlikke õlisid. Ja nüüd tuleb seda natuke aega segada. Ja nüüd me terve selle kogu me teeme kolmeks osaks. Ja nüüd kaks nendest osast lähevad eraldi... Vaatame panna. Ja eraldi kaussidesse ja siis lähevad värvid juurde. Ja nüüd me paneme siia vormi 1/3 sellest toorest seebist. Ja siis ma segan selle laiali. Ülejäänud osadele me lisame värvid. Eraldus on mida lihtsalt nagu ära. Okei, nüüd me segame selle musta osa seebist siia. Et siis see osa seebit peab täiesti tume must olema. Ja siis veel eraldi 1/3 sellest seebist panime eraldi jalumasse. Et siis see peab minema täiesti siniseks. Et valmis seeb tuleb siis 3 erinevat värvi. Sinine, must ja valge. Nii, nüüd must osa seebist läheb siis keskele. Nüüd me paneme musta peale sinise värvi. Ja nüüd valmis toode. Tuleb värvides sinimust valge. See on just sellepärast, et Eesti lipp on sellised värvid. Ja nüüd on see põhimõtteliselt valmis. Nüüd see lihtsalt peab kuskil kuivas kohas kuni 2 nädalat seisma.
Nüüd toore seep on valmis ja see näeb umbes selline välja. See peab ootama või see peab seisma kuskil 1-2 nädalat, aga kuna meil pole praegu sellist aega, siis me olime juba varem selle valmis teinud. Ja see peaks umbes selline välja nägema. Et siis on kolm erinevat kihti ja kolm erinevat värvi. Ja siin me kasutasime vähem pigmente, sellepärast see näebki natukene teistsugune välja.